Be ydych gwaith chi? Dwi'n athro daearyddiaeth mewn ysgol uwchradd. Be ydych gwaith chi? Wel, dwi wedi ymddeol. Be ydych gwaith chi? Ar hyn o bryd, dwi'n brifathrawes dros dro yn Ysgol y Dderwen, Caerfyrddin. Be ydych gwaith chi? Dwi wedi ymddeol rŵan, ond i fyny dat rhyw 4 blynedd yn ôl, mi o'n i'n reolwr banc. Beth yw'ch gwaith chi? Tiwtor Cymraeg dwi rŵan, a dwi'n rhoi gwersi piano hefyd, fel athrawes piano dwi.